Des bouches vastes et retentissantes des piroguiers, des chameliers au long cours, jaillissent les voix graves et profondes, intimes et brûlantes, partiales ou endormeuses, de lumière ou d'ombre, toujours sous le poids du cœur. Elles ruminent la pulpe des mots et font fleurir le verbe. Elles lancent la bamboula des paroles douces de source, des paroles propices, des noms cousus, loin des paroles baveuses de carnage. La langue de miel, de fines herbes, faite de soie fine, causeuse d'énigmes, celle qui donne les noms, qui nomme jusqu'aux choses futiles, qui prononce des mots explosifs, mais aussi de doux propos, chante des contes très anciens. Elle chante le sang rouge et les labeurs blancs, le lignage et la jeunesse, la rumeur de paix, la beauté qui apaise l'angoisse, la princesse qui s'en est allée, la douleur de Didon, le nom des morts. Les jeunes filles au sein debout, la sève qui annonce le printemps, le retour des alizés et le mufle humide, les limes des sables, les pollens d'or, la rosée du soir. Thank you.
blanche. Plus désolée qu'un long pleur de mer, elle tisse les traînes nocturnes. Dans le bruit de la pénombre du soir, on entend le halètement des angoisses. Ineffable, la nuit tombe sur le Sénégal.